Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aldaw sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay Miyerkules ngunyan aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria Our Mother of Perpetual Help da itabi makalingaw magpasalamat lamang may novena po alas 5:30 taod-taod live po yan sa DCGB. Magpasalamat kita sa oral daw na pagpangadji kan sa tuyang mahal na ina sa tuyang man na ipinagrarani sa iya pasiring sa tuyang mahal na kagurangnan ni Jesucristo. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat pirming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. Special mention sa samuya po na ever reliable, dependable, the jack of all trades, News Manager Mardela. Si NMR, Papa Mar, happy birthday tabi sa imo. Samuyang News Manager digdi po sa PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM. Papa Mar, happy birthday. Ano man po ang kasiributan, amang Diyos dapat enot sa gabo. Sagkod na naman kitang alas 10:30. Tingog Kanbanwaan na po. Mag-iriba-iba kita sa paagikan mga minaburutwang informasyones dyan sa palibot. Katuwang tapuan mga pag-iribata sa Mega Force Patrolya on dyan sa 1st District si Joe Marbien. Sa 2nd District yaon dyan si Kumpadreng Al Armario. And siyempre sa 3rd District yaon dyan si Pading Jimmy Nasalita. And then sa 2nd Distrito katuwang dyan si Ans Galero, si Renz Luna, asin si Luens Nabarcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa technical control yaon dyan si Bunjing Tanayan sa muya pong Chief Tech. Sa Newsroom Production Research, News Manager Mardela, News Direct Edwin Peralta. Siyempre sa IT, si Mark Sian Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Pio Fernandez. Good morning, Legaspi. Yaraon tabi ka mo. Yaraon tabi ka mo. Dakul bagang paradangog. Albay District, sige daw tabi. Asin Daraga. Pwede man kamo magpartisipar sa programa, mag-text sa sakuyang mga numero sa Globe 0926 0156020. Asin sa Smart 0961 759-0888. Igitabe. Maray na agaman dyan sa gabos na nasa DCGB News Online. Official Facebook page po kan DCGB. Netwide, worldwide, on-air, online. Nadadangog po sinahiling ang DCGB. Or pwede man sa sakuyang Facebook account. Pio Fernandez, hanapon lang tabi nido sa Facebook. Pwede ka mo duman sa Messenger. Sige tabi, pinagbabasa ko ining alas 9 bareta niya to sa Lado Nasyonal. Ini po sumanunungod sa pamresyuhan na kan sa tuyang mga gugulayon. Gura no tabi ang presyo na kan gugulayon digdi sa tuya. Magpartisipar daw kamo, mag-upload o mag-text tabi 0926-0156-020 sa Globe or 0961-759-0888. Gura no na pamresyuhan dyan sa satuya kan mga gugulayon. Takasubago, kahurong kuso sa tuyang mga pag-iriba dyan na pigkakaong-kaunan sa karenderiya.
Sinanglag na pwerte so pinamahawang kubudjing so medyo turutos tado bagang sinanglag. Nya ko pwerte gayud ang pamahaw ta ka ini. Pasiramon bagang sinanglag bunjing. Nasubako sa nang malanahon, tostado. Pagkatapos igwanin, sulong gani sa bagang skinless na medyo turtos tado maning diit. Nya ko tawi daw ngun akong sarong sinanglag. Budao yan sa nang longganisang tostado na skinless. Tabibiluhan niya ako ang pamahaw tangon yan ano. Diyo. Nya ko so sa indong lada tabi manay igwa pa kamo. Uto duman sa eskaparati sulada baga na pinagkuan. Pinagluto man na nasa may lana. Yan. Tamasira mo niya kung panimplaan. Uyan bagang ngaya si Rasulada o. Diit na sana niya ako, tadiit na sana. Nata niya ako, tadiit na sana ang lada. Ito palan, an 1/4 da akan lada digdi sa tuya, 200 pesos. Ano? An 1/4 da akan lada digdi sa tuya na kilo, 200 pesos. Di nangangahulugan, ang sarong kilo, 800 na. Di niya. So pagkusit ko kan lada na linuto, so may lana baga, tapang timpla pampagana, di ito na sana. Tawyug-uyugon mo an 800 ang kilo. Daog pa ang karning urig. Ade. Pagkatapos ngunya naman na alas 9 bareta ta. Uni po. Mas mahal pa sa presyo kang karning urig. Ini sa Manila ha. Sa presyo kan lada sa nagkapirang mga saudan sa nasyon. Ini matapos na maglangkaw ning 5 beses ang presyo kan kada kilo kan lada na uminaabot na sa 500 sagkod 600 ang kada kilo. Ini sa Manila. Pero digdi sa tuya, 800 ta 200 1/4. Oh, duman sa Marikina Public Market, suminaangat na sa 550 pesos ang kada kilo kang presyo kan sambalas o siling labuyo. Asin maabot sa 600 pesos man ang kada kilo kan siling haba uus itong supang sigang ano. Ngunyan, so mga presyo pa kan mga barakalon, ining sugugulayon, sumarigoso, so repolyo, so pizza, so gabos, basta, sige andra lang kaw kaini ano. Istanbay ngo na tabi kumpadring Jimmy ta, may relasyon ini sa mga paglangkaw na kang presyo kan sa tuyang mga barakalon. Lalong-lalo na ining mga gugulayo na ang konsumidor is helpless. Helpless ang konsumidor tabi. Dainin kalaban-laban ang konsumidor. Tadaita isi kung saan minapuon ang paglangkaw kang presyo along the process from the farm, pasiring dyan sa mga sauda na nakadisplay sa mga pang-public market, kung saan minapuon ang paglangkaw kang presyo kaiyan, duman dai natitrace kan gobyerno, as in dai kita nakaka-develop nin formula na mapugulan ang bako nang makahustisiyang paglangkaw kan mga presyo kay ni mga gugulayon. In fact, na nakahuro niya to si Madam Che Rebeta, so provincial agriculturist kan Albay, 2 weeks ago, naghihibi, garo na maghibi, siya na mismo nagtaram, bako naman ngaya, tul-tul ining pagpalangkaw kang presyo kan mga gugulayon, sabi niya. Ang pighaaditan padigdita, tibaad mas lalong mag-aggravate pa ini, taso Quezon Province baga, tiniraman kan bagyo, pati so northeng parte kan Pilipinas, so mga supply kan gugulayon na halik duman, siyempre madiit ito. Ang sabi nga ini Madam Che Rebeta, so provincial agriculturista, tibaad nga mag-shift kita ning
sistema sa Visayas na kita magkuanin supply para mientras kan mga gugulayon. But one thing in the interregnum, sa para mientras na pa kita estabilisar kan araw kan na flow kan ining goods, agricultural products, grabe ang nagasamantala. Now kasuhapon, may report si Ans Nagalero, si Honorable City Councilor Diego Obido, kan City Sanggunian, nagpasar siya ning sarong resolution. I think saro ini sa posibleng laudable solution. Taan ang pigahagad din is for the Department of Agriculture magbugtak ning price cap, ceiling, kumbaga, sagkod sa naduman ang pamresyuhan dapat nindo. As compared duman sa suggested retail price. Tagari mas may ngipon mananggad kung ang gobyerno magbugtak nin sagkudan sa nakang presyo. So suggested retail price, suhestyon sa na ito. Pero pag binugtakan mo yan ng limit sa presyo, tibaad lamang makaangus-angus kitang mga konsumidores. Tadaita na masabutan ng mga konsumidores kung saan kita mahugot kan ipiga para patong naan along the way sa presyo kan mga gugulayon. Nasa linya si Honorable City Councilor Diego Obido, siya ang nagpasarkan resolusyon na ini, aramon ta ni ba pang mga inputs, tabangan ta na ang publiko kung paano matawan ng justisya ining, daing na nga ni, may pandemya na kita, daing tultul na trabaho, daing tultul na serbisyo, titirahon pa kan halangkaw na presyo kan mga gugulayon. Yan, nasa linya po si Honorable City Councilor Diego Obido. Councilor Diego, maray na agatabe. Maray na aga po, maray na aga tabi PU sa imong programa, sintagan tambay kan DCGB, Radio Numero 1, maray na aga po sa Intirong Bicolandia. Opo, Councilor Diego, salamat sa oras. Ano ang pinaka rationally behind, tahinagad mo na sa Kansanggunian through you, na magbugtak na ning price ceiling sa mga agricultural products tabi, Councilor? Well, actually tabi PU, bago kita nagpasar, actually pinasar ta urgent resolution. Kaso hapon na pinagahagad sa Department of Agriculture to immediately na isabay sa price control ang mga produktong agricultural digi sa tuyang lugar. Because nag-conducir kami ki price monitoring sa PU. Nag-conduct kita ki price monitoring sa Legazpi City, sa public market, diyan sa mga talipapa. Ang bagas, ining bagas may price cap. Opo. Imported, local, okay. Actually, paman nga ni ang pinakamahalangkaw na presyo kan bagas sa Legazpi is 48 pesos. Imported na yan, ha? Ang price cap kan Department of Agriculture, 52 pesos. So mas nababa pa ki 4 pesos nga ni. Nasa limit pa. Nasa limit pa. Ang pinakababa is 38 pesos, will milled rice na, puti man na bagas yan. Opo. Nasusunod yan. Sa karni, nasusunod man. Sa sira, nasusunod. Pero talaga pag-abot din sa agricultural products, binilang ko tabi yung bugkos kan yan, kan ugos kamuti na lang, ha? Ang ugos kamuti ka ito, 5 pesos, mga 15 pack lang yan. Nagduman pala ang Councilor Diego sa saudan. Nagduman. Nadi ako sa saudan eh. Sige po. Takot nga ni baga ako pero nag-observe na lang kami kasi kay riba ko si City Agriculture, si Mrs. Salinas, ba kaming duwan. Opo. Sabi ko, binilang ko pack lang kan yan. Kamuti. Ogbos kamuti. Ako tabi yan, Pio. Pag Domingo, nagkukusido ako sa araw, ako nagluluto. Kaya nabibilang ko yan, kaninot 12 yan o 15, 5 pesos sana. Po. Ngunyan, 10 pesos, 8 na sanang paklang. Jesus Mariosep de. So yan sabi ko sa imo, so ubos pa sanang kang kamuti, na necessarily, dahil man ininagiyang ka, mas kinagbagyo, dahil man iyan na apiktaran. Okay, by the way, tabi Sir City Councilor, kung maputol ako ang maridayal, nganing dahil magsabatan po kita, ano po? Sige, go ahead po, go ahead. So, yan kaya, so kamuti, nag-60, so 60 ang kilo, magi-40 ang kilo, pero alangkawon ini, alangkaw iyan,
na Mhm. presyong kasi kaya sabi ko dapat ang Department of Agriculture nagpili sinda kan mga prime commodities dapat sinabay ninda ini tayo ini ang pagkabuhay kan mga pobre. Mhm. Kay riba yan. So talong, so ampalaya, so upo, so gabos. Ang lada sa natabi piyo is 450 pesos ang kilo. Igwa nga ni nag-ing sa kuya, so kinaunan ko kasubago nin sinanglag na medyo turtos sa dong masiramon sir kagawad. Nya ko hain sulada ninduta perti niya ko ining sinanglag buda tostadong tusino aw longganisa na skinless. Nya sabi kan sukat utong ngay sa eskaparate pigisaray ko ta di ito na sa nanglada ta. An one port nga ya 200. Jesus Mario. Saro pa nga ni po yan. Oo. Actually, ang problema tabi di piyo, Oo. kung hali ni duman sa ibang lugar, ay man dapat magmahal, ipatong pa nila sa trans. Sabi ko nga ni, sabi mo, tasubos ikamuti dapat palang kawon mo. Siya 6 pesos, garo 7 pesos. Grabe na nga ni, nga tatay 10 pesos tapaman. Opo nga ni City Councilor. Iyo nga ni anan sa tuyang kasubago before kita naghuron pinagda-dissect niya to sa istorya sa inagpupuon ang pag-trigger paglangkaw kang presyong iyan tabi ta sa duman sa highway from the producer pasiring diyan sa end sa market dahita masabutan kung si sayan minapuon kan pag-trigger kang paglangkaw kang presyo. Actually, tabi piyo, kunyan, ang paglangkaw kan presyo, binasinin data nagkaigwa kitulong bagyo, yung man lang yan ang rason. Iyo, Irregardless kon na distroso so tinanom kidai, naging padatulan so calamity. Iyo, So, yan ang rason hinda. Kaya ako man, ang pangapudan ta sa mga parauma, ako ang chair ng Committee on Agriculture and Food, sabi ko sa resolusyon ko, rationable na pagpatong price cap na dahil man mga piktara so parauma, takay po man sa tabangan, but necessarily sa konsumidor, ngunit na panahon, how many thousand so Bicolano sa dahil trabaho, nawarang kitrabaho. iyo. Dahil na nga ning pampakal, so may dara siya, makaito, kung lima may babakal siya, paano pa kung iarogan, kung ugbos na sa ng kamuti, 10 pesos na. Iyo na nga ni Pwede mo ipabakal man sa naki 550 o 6 pesos pinakalangkaw na. Kaya sabi ko, ini overlook ini kan Department of Agriculture, kaya sabi ko, ang resolution, urgent na ang title, an urgent resolution, tangani aktuaran tulos. Iyo. Why price cap and price ceiling as compared duman sa practice ni dangunya na suggested retail price? Ang suggested, sinabi na dang utakana nga ni, ang suggested retail price, dahil ngipon. Pero kung igwa kang price cap, natural masusunod yan. Aga sabi, ang saro ko sa imong ehemplo yan na pigi baga, that is 260, 240. Dahil man kinaglalampas pa dyan. Tayo nga ning price ceiling eh. Iyo. Pero kung dahil kang price cap, yan na SRP dahil man, pigsusunod yan. Okay. Kaya, iba. Sumunod nga ni, ang price cap ta sa bunay 650 ang kada pidaso. Nasusunod yan. Magdiyan ka sa Saudi, guwang 650. Opo. So at least nagduduwa-duwa sindang sumobra duman sa presyo. Siyempre, may penalty yan eh. May multa, penalty. Pipreso ka eh. Opo. So kagawad, Sir City Councilor Diego, did you consider tabi so pag-aktibar kang Local Price Monitoring Council digdi sa Legazpi? Well, actually, ang activation kaiyan, depende na sa tuyang local chief executive. Kung magkikoordinate sa Department of sa DTI. Pero yung parte pa yung consenta, the Department of Agriculture, and may first concern talaga digdi. Sinda ang number 1 na mag-ibong naki-action. Because igwa na nga because kayo palang tabi, we are under a state of calamity sa entire Luzon. Yes, saro pa iyan. Opo. Kaya, dahil pwedeng magkaigwa ki price cap. Kasi pinaluwas na nila sa unsing prime commodities, dapat sinabay ninda ini na mga agricultural products. So, ano yan, ang man ito? So, sweet potato. Iyo. So, ano yan? Gabos naglangkaw na. So, dati. So, ano yan? So, pulang, sibuyas. Aros, Diyos ko. Dahil ka na mga sibuyas. So, magluto ka na sana. Asinan mo, yun, nasa na mangyari ka yan. Paano pa kita kaantabi kagawan, Diego? So, pag nag-rebate, so pagtitios kang tao. Sige.
O yan ang sa tuyang mayor na kunyang tabi kayo. That's why pinapasalamatan ko malang bilog na sanggunian because there was a unanimous endorsement na ipasagpo kasugma as in may padaratulo sa department. Because the DA, luman sa Pili Camarinesor, they can act what Naputol na, no? Sige, madahil tabi ko, Sir Kagawad, nasa ko naman kita. Concluding ko na. Kagawad tabi. Pwede man tabi kayo mag-ibutulos-tulos kan di iya. Opo. O do you fairly believe na masasagpong panaro kaning practice sa mga maabot na panahon? Kung an sa to, kasi nanutan pan sa tabi kayo, political will. Kung igwa kita ki, this is if the government, kung ang Department of Agriculture will impose, masusunod, nasunod nga ni so sa bagas, nasunod sa sukar, nasunod sa lana, nasunod sa karne, so sa sira. Why ini ang pinaka-importanting ano yan? Kasi ang sa social media, nababasa ko talaga, kaya napiritan kami mag-aduman talaga sa mga saudan. So reklamo sa social, ano naman nga yung presyo niyo kan mga gulayon, pero abo na nga ipakaon. Iyo na nga ni Jesus. Bata, ika pala nagdigbibilang mo na agad ang paklang kan ugbos kamuting pula. Pinilang. Kasi sabi ko, baka magkaigwa ki interpellation. Nagpasiguro ako kasi baka magkaigwa ki interpellation so makapag-iriba ko sa sa sanggunian. Kaya inano ko, ipigilin ko talaga pati na iniling ko na tanganing may basihan so sa kuyang kasi urgent ang tigahagad ko Iyo po. Kaya may rason kung urgent. Pero sa mga membros kan sanggunian, sinta mismo, maski si Councilor Batriso na Vice Chairman ta sa Komite ng Agriculture, siya mismo nagtaraman talaga ngayon padiyo mananggan. Reparo ngayon na naglangkaw talaga sa mga presyo. So, kami mismo kasi, masin mga, ni Councilor di Makulangan, nagpapas diyan man sinda sa sauna, pipil man inda sa otas, minsan nagsaraod man sinda. Iyo tabi, okay. O di sige tabi, Councilor, kung igwa ka maning pangapudan from your end, bilang chairperson kan komitiba, agrikultura tabi, Councilor, go ahead po tabi, go ahead po. Well, sa paagi po kan DCGB sa programa ni Mr. Pio Fernandez, pinapasalamatan ta katabi Pio for your support sa panahon na inikan sa tuyang kagipitan, tulong bagyo, nasa panahon pa kita kang pandemya. Inaapudan niya ito, pinakikiulay kita sa mga katugangan niya itong parauma na aram taman ang sendang kamuktatan na nangangaipo man sinda ki ayuda sa pagkabuhay. Alagad kita po nakikimahirap man na rasunable man lamang na presyo ang itulod ta sa mga kapwa niya itong pobreng konsumidor, lalo na dito sa syudad kan Legazpi. Yan na lamang tabi, Pio ang sa kuyang masasabi. Salamaton po and thank you very much. Thank you po kamo. Thank you so much tabi Honorable City Councilor Diego Obido, Chairperson kan Komite on Agriculture, sangguni ang panlunsod kan Legazpi. Taud-taud tatatawan ta pa yan in nagakanigong oras pa, no? Sige, pwede ka mo mag-text tabi. So mga paraan tabay ta dyan, lalo na sa Legazpi, Albay, Daraga area. Kung guraano man ang mga pampresyohan dyan na sa indong na nasa sa partabi sa mga mga gugulayon tayo na sanang kaya ta mga gugulayon nako paliog pa ang presyo. Sige, taud-taud maabot masunod ang mga report na muna sa luwas, pero time check kung nakita bunjing budaya habol mo yung mga nawalat kumpadring Jimmy, kumpadring Al, kamo ang masunod ta may hahabulon si Tata Bunjing. Eto po muna ang sa tuya pang dapat na asikasuhon. Botobot kan pala sa Malacanang. Sakto po yan. Alas 9:30. Nin pagkaaga. Pading Jim, pading Al, kamong masunod pagkatapos kayo ni. An oras hatod sa Indocang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder.
New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi. Kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po ba ay may problema sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, pugita, panglalabo ng mata, pagluluha, pangangati at pagkabulag? Good news mga kaibigan! May solusyon tayo dyan. Magpunta na sa pinakamalapit na Nini Swollen Center para sa libreng eye spa, healthron therapy, health analysis at mga vitamins na pwedeng makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system at panglaban sa lahat ng sakit. Ako po, Sir Lindan Nasaya, taga-Kamalig Albay. Napunta po ako rito dahil madilim ng aking mata. Bakit po? Dahil na-laser po. 6 na buwan na po ako nagpa-ice. Ang masasabi ko na lang, dati ho ang mga kulay na mga damit, di ko na nakikita. Ngayon na nakikita ko na. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga
Ortiga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na poon baka ito. Masinda kita ika ako dito. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako bigo lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako bigo lang, poon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahandang. Nagtatabang na poon baka ito. Masinda kita ika ako dito. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako bigo lang sa puso ko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa mga namumutan ko, konstituentes kan Tercero Distrito, kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya, ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursigi asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Zero. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, maputi, malinis, mabango pa. Surf mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3
free in 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang 3 empty sachet any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, pirma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's Gift Pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909 series of 2020. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige po, thank you so much, Tabi Bonjing. Good morning dyan sa Nins Wellness Center. Kay Madam Nins na Rosal, uyan sa naman bagayan sa Hampangkan Petron Gasoline Station. Digdi sa Rizal Street, sa may Rizal, Calle Rizal, bago maglaog sa sentro kan Legazpi. Nins Wellness Center, Tabi. Good morning sa indo dyan. Mga natural na paagi, pasistema kan pagbulong kan manlain-lain na klaseng kahilangan. Nins Wellness Center, Tabi dyan. Hanapon lang nido si Madam Nins, Sige pa pagkanigoon ta sa programa ta. Yung mga nag-text taod-taod, babasahon tayan. Good morning kay Congressman Didi Cabredo. Nag-text si Congressman Didi. Digdi nga sa 3rd District. Labo-labo na ang taranuman kan mga gugulayon. Tama po yan, Congressman Didi. Taod-taod, tabibeltadahan tapay na tema tang yan. Si Compadring Jimmy, may interview man si Pading Jimmy. Saniya, Pading Jimmy, go, good morning. Yes, salamat Tabi Pade. Mass action orale. Daan na mga parauma sa UAS Asin Libon, papanginutan mismo ni Congressman Fernando Didi Cabredo dahilan sa pigigibo ng utikon Congressman ka National Irrigation Administration na pinapamayuhan kan Regional Director na siya Certain Tuquero. Matatandaan ang kontrobersiya sa rubber dam kung saan natugay-gayan baga niya to initabi pali kung saan luma na ang rubber tube duman sa barangay Busak ruluho na dahil naman nagbubutog sa ngunyan ang bagay din pinaabot sa niya para masalidahan hinanapan in pondo ipinakontrata sa Monolithic Construction na nakabase sa Davao nagbakal sa China. Kabisado ni Congressman Didi Cabredo na talagang kaipuhan kan ginatos na mga parauma digdi sa area kan UAS, Libon, na iyon pinagsusuplayan kan na irigasyon na ini para makultibar, magkataranuman ang mga mahiwasuno na mga kabasan alagad sa kada bis na mag-follow up ang congressman sa niya kung ano ang sinabi kaniya, iyo man ang ipinagre-report niya sa mga farmers na naghaharapot na kumusta na ngaya kung so rubber tube na dapat nga nasa planting time na ngaya kami dahil man nga kami makapagtanom dahil man nga ni so rubber tube dahil man kipatubig. Kumbaga ipigre-relay na sa ni Congressman Didi walang labis, walang kulang por dahil sa tiwala niya man sa iyang pighapot sa niya, ipigre-relay niya sa mga parauma. Ako nga, ni Testigo, nakadabis na kung ano ang report na nakukuha niya sa niya, pipapod niya ang mga parauma, and so na-agrabar na mga parauma, si Congressman na nga niya nagtatagapasipay na sa nanahalat-halatong pasins date na ngayang pasensya, pinagkukuhan man nila
pagkatawan man in kumbaga konsiderasyon Iyo. an mga rasones kaniya. Primero, so rason kung natatada nakaabot tulos digdi so rubber tube nagkaigwadaan in COVID baga na Roger. nag-lockdown duman sa China. Iyo. Di consider dito. Panso medyo nagkurukulpa na, nag-follow up naman ang congressman sa NEA, pati na sa National Office. Roger. Ang simbag na naman, kaninot baga, naibarita niya to, nagabot na ngayon sa Tornilyo. So, twerkas. Oo. Pan-follow up po naman kang congressman na iyaw nang dyan sa Manila, so twerka. Uraman nga, joke man sa nang tatabi kong, dahil man nga pwedeng siriblagon, dapat nga ito sa rabay. Kinaluwagan pa sa congressman. Oo. Pinag-joke pa. Congressman Congressman pasensyoso. Didi, baka nagdadagog katabi, I will try to call you Congressman Didi. Ano? Ngunyan, napuno na si congressman. Dahil pasensyoso sa congressman, in-understand niya sa sitwasyon na baka ngayon mananggad, nagtaon in plaso na September 15 nga, sure ball na ngayon tabihan kong. September 15. Sure ball na ngayang maabot. Sure ball na ngayon maabot. Pag-abot kan September 15, ang sabi, yaw na ngayon sa Manila. Iyon nag-abot man agad sa Manila. Sa Manila. Oho. Di, nagkuha na nga ni Bagadig din na, so kung paano ngayaan protocol kaan, tan ma-installar kayo ni mga Chinese Sige. engineers. Nagprepara na. Oo. Pag-abot kan September 15, rineport man ni natural kan congressman sa mga farmers. Oho. Ninagtubod man sa mga farmers. Congressman na nagtataram. Oo. Inimbitaran sa representante kan kontraktor. Nagparapaliwanag kung ano-anong paliwanag. Maski nga ni kururuso na sa mga angog kan mga farmers. Iyo. Nagaringaya kami pigpaparalansi na sana. Ngayon September 30 nga sureball na ngayon yan. Uminabot na sa September 30, nag-Oktobre, nagbaragyo na. Disyembre na ngunyan tabi pa de. Uraman. Di ano, na, mismong si Congressman Didi ang manginginutan sa hero protesta. Kaso hapon, inapudan na niya si Tokero, medyo kugong na sa congressman. Oho. Ano na ngayon ay na ngayon so Robert Job, sure ball na ngayon, Disyembre 12. Disyembre 12. Prinang ka na niya si Tokero tabi pa de. Oho. Pagdaing ngayon minabot, nagigibo na ngayon ako nindong utikon. Kung anong yung pigtataram nindo, i-relay ko sa mga farmers. Ngunya, nagapot na naman sa mga farmer, planting season na kung gustong umabol kan mga farmers na makapagtaranom, grabe ba grabe distroso ka na bagyo, ay puan na sa Robert Job. Roger. Pagdaing ngayon uminabot Disyembre 12, ako nan manginginutan, marali ngayon kami, mas action ngayon kami. Nako, talaga naman. Napuno na si Congressman. Napuno na tabi pa de. So, nakugong-kugong na. Congressman sa sayang lapigot na matabangan ng mga farmers digde. Dari siya palugod sa nagiging paagi kan niya na tagapaabot kan mga sala na mga informasyon. Iyo nga ni, maray ko sa nasusunay yata. Dahil naghampang duman sa mga konstituentes. Dahil nagampang. Di si Congressman Bagara, haros-arual daw nasa barangay. Nagtitext, nakakampang sa mga, ano na nga tabi kong, arog na kaninuit ko kung nasa Congressman. Pag dahil ngayon minabot Disyembre 12, kitaan mahirero na nga digday. Tama yan. Para lamano na nga kita digday. Iyo. O tanganing makaantos na ini sa mga dapat na maantosan kayo natural, maharaman ini kan media, na nagalburuto na sa mga farmers and yaon nakaprintera si Congressman sa pagsurog sa mga farmers digdi sa 3rd District. Sige, apudan ta si Congressman Didi kayan kung masagkod pa man sa oras ta buda ang National Irrigation Administration. Yaw na number kan Regional Director tabi sa imo pa de. Jimmy Sige, nasalita sige. di si Jimmy Nyos. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa mga dagdag na istorya. Papagkanigon tayo kung kaya sa programa ta. Taigwa na lang kita nin more or less mga 15 minutos na lang yan, plus commercials. Anong advice mo, Tabi Buding? Ipasok natin si Pading Al, si Luwens, o commercial muna, Bareta, or what? Anong advice mo? What would be your advice, Tabi Buding? Ano ba? Si Pading Al muna? O isabay ta na si Luwens, o i-konta si Luwens, i-standby ta muna. Si Pading Al muna, Narmario, kasya pa man. Okay, ang linya ni Pading Al. Pading Al, go, good morning. Naputol tatabon, Jing. What would be, anong advice? Al or Luwens na muna?
or commercials or what? Hanap buhay na muna, ma-establish kita. Okay na si Kumpadreng Al. Kumpadreng Al, go, go, go. Good morning. Yes, good morning, Tabi Padi. Dahil man nagtutunong ang gobyerno provinsyal Canalbay sa pamayon ni Gobernador Alphonsus Pizarra na may promoter man giraray ang mga gulayan sa barangay. Naibong yan kan mga pinagagihan na kadipisilan mo niyan sa COVID na ini, asinan mga baha, bagyo. Ang mga taga-provincial Agriculture's Office sa pamayaman ni Cherna Reveta, asin mga pag-iripa sa gobyerno provinsyal, nagbibirisita man ini Pading Pio sa ibang mga barangay para may presentar ninda, may promoter ining mga gulayan sa barangay. May mga pa-contest man sinda actually, hindi sa Legazpi City sa latest na evaluation, nagaluwas na ang pinakamagayon na may gulayan digdi sa barangay sa bilog ng Legazpi City, iyon barangay 18, Kabangan. Sa liderato ni Kapitana Rose Rivero, ayaw pag niya sa may riles Padi, ang gulayan ninda kung pasiring sa terminal aligi sa Villamor, sa may walang parte, and susog sa evaluation na sinundan man iyan, dan gulayan man dyan sa barangay Piñaranda, digdi man sa barangay Maslog dangan barangay Taysan. Dahil pa man ninawarding pero after kan bagyo, irara ini pinagubuhay kan gobyerno provinsyal at least sa pagi kani na mga gulayan ani maski sa backyard kan mga residente makatabang-tabang lamang ini sa problema tango niyan, lalo na problema ani City Councilor Jigo Bido ang pagmahal ko niyan kang presyo kan mga gulayon sa udan. Yan, pati ang informasyon pati sa luwas. Alarmario, this is Jimmy. Thank you so much, Kumpadreng Al. Habol natin sa first phase ng programa. Si Luens Nabarcena. Luens, good morning. Please, go ahead na. Salamat Tabi Sir Pio, maray na aga. Asay na maray na aga sa kabus na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Luminuwas na ngunyan ang ebidensya na magpatpatotoo na ang Mount Isarog sa Camarines Sur saro talagang dating aktibong bulkan na nagtuga ka nakalihis pang 4,000 taon nin violente susog sa mga eksperto. Ini ang nakonfirmar kan DC Jimeños Cararom Candasa, an history enthusiast as in sustainable tourism advocate kaiba ang mga Bicolano geologist na graduate kan Partido State University as in sarong retired USGS volcano expert na may ebidensya na sindang nakuha in mga tada kan pyroclastic flow surge hali sa pagsabog kan nasambit na bulkan kan magparabaha sa Kulasi River kan Goa darakan sunod-sunod na bagyo. Ang ebidensya kan pag-uso na ini hali sa norteng sirangan kan bulkan sa Partido area asin nakuha pa sa lugar ang mga layer nin clay hali sa abo asin ebidensya nin iba pang violenteng pagputok kan bulkan naghulma sa mga nagkapirang tukad na parte kan nasambit na banwaan. Ini ang pinaka-primerong pag-adal na kinundusir kan mga local geologists sa Bicol na narealisar ninda Timothy John Espino Daita, asin Aljan Kimpo Marco, asin susog sa inda sa pakikipag-olay sa inda kan DC Jimeños ngunya na aga, dapat maidukuran kay ninanggad ang mga residente na sige-sige na ang kakadevelop, nin mga harong asin establishment sa pamitisan kay ni Tabi Sir Pio, asin maging alerto ta anytime, day tigahali ang posibilidad na posible ining pumutok. Na may pruebas nga ni na talagang pubinusngak man yan. Over. Roger. Sige. Idinugang pa ni Daita na nadiskubre ni Ninda ang siring na bagay sa may terminal mismo kan Goa. Asin sa munisipyo kaini, asin mga volcanic materials mananggad ini kan ipinaisa irarom ini sa magnetometer ni Dr. Chris Newhall. Ang ibang volcanic materials na ini kinuha para sa radiocarbon testing sa USGS laboratory na ipapadara sa Denver sa nasyon kan USA. Sa pag-follow up man kan DC Jimeños kan siring na bagay kay Sir Paul Carson Alanis, resident volcanologist kan Fibok Legazpi, sa iya managad na pinagkukonfirmar ang siring na bagay. Asin talaga daw ining sarong aktibong bulkan asin din na pinaghahali ang posibilidad na tiba at talaga no pumutok ini kung kaya igwasin danin mga monitoring instrument arani sa Isarog. Susog kay Alanis, tama mananggad ang pag-aadal kan mga ini asin dapat managad na maging alerto mananggad ang mga nyaraon sa lugar tangani ng makalikay sa anuman na posibilidad kan aktibidad na bulkan na ini nasa ngunyan tahimikon pa. Roger, sa yan Tabi Sir Pion, mga dagdag na istorya. Ako po si Luens Burso Barcena.
Salamat Luens Burse Barcena sa dagdag na istorya. Bonjing, station break, news break, hanap buhay dan beltang programa. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw yapon alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal, piglinaw kan Joint Task Force COVID Shield na kaypuhan pa man giraray nin ordinansa tanganing matugutan na makalaog sa mga mall ang minor de edad. Ang paglilinaw kasunod naman ka naging pahayag ni National Capital Region Police Office Director Police Brigadier General Vicente Danao na mantinidong ban o kaya bawal ang mga minor de edad sa mga mall na nasa irarom kan General Community Quarantine. Sigon kay JTF COVID-19 Shield Commander Police Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag na ang ordinansaan magtataonin puder sa mga lokal na gobyerno na magtaonin kanya-kanyang restrictions. Mantang siniguro man ni Binag na pighandaan naman ninda ang pag-implementar sa mga bagong direktibas. Naghagad naman sigun sa ayanin paglilinaw ang task force kung tutugutan man na magluwas ang mga senior citizens edad 65 pa itaas. Alas 10 na bareta, Lado Nasyonal. Pinagsurat tarabang-tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, Bonjing Tanay sa Technical Control, Mark Sian Madrid sa IT. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Milo Everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Coke. Pil mo panalo promo sa Coke Studio. Watch the virtual concert and grand announcement on December 5. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka
ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan sa himpilan ng DZGB ang dulang Katumbas ay Biyaya Season 13 ng National Nutrition Council. Katumbas ay biyaya, mahalaga at napapanahong usapin ukol sa wastong nutrisyon. Katumbas ay biyaya, mapapakinggan sa oras na alas 12:30 hanggang 1:00 ng hapon mula araw ng Martes hanggang araw ng Biyernes. Katumbas ay biyaya, wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Kahit tulog na si nanay, konting iyak ko lang, gising agad. Kahit sa gabi, umaasa si baby kay nanay. Lalo na kapag nagbe-breastfeed pa siya sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Wala talagang makakapantay sa pagmamahal at sakripisyo ni nanay sa pagpapalaki kay baby. Idol ko si nanay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution!
B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sabi ni Bunjing, tataping, dua na sa nangaya. Dawa niya ako 5, dahil lamang ang problema. O daw tata Bunjing, kung sarong oras man kita, siguro ining 8 texter ta, madagdagan man ning another 8. O, sarang oras, straight, dahil komersyal. So, 8 tang texter, maging 16 man iyan. Ans, go. Good morning! Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagmanyatong bareta, buminulusok sa 11% sana ang infectious rate o infection rate in COVID-19 sa Kabicolan, ngunya na pagkaaldaw. Matapos sasabihin kan DOH Bicol na saro sa naman ang record na bagong kaso ng COVID-19 region-wide sulamenteng sa syudad kan Ligao, probinsya nin Albay. Saro sana. Yes. Pira ang pinag-test na swab samples. Ang swab samples na pinag-test is 87, Sir Pio. Ay, naku, marayrahay na trend. Marayrahay na trend. Salamat sa mahal na Diyos. Sa 87, saro sana nag-positive. Roger. Buda, so sa tuya, narumduman mo ang kasuhapon. So, uri istorya tang duwa na. So, nag-positive bagang saro. Di siyempre may pig-contact trace ito di sa Ligaspe. Daining nagsusunod, Consecutive days walang nagsunod sa Legazpi. Sana duman na nagpundo ang istorya.
Roger. O tasirong niya sa Ligaspi, tulong aldaw na. Yes, yung nga ang postman ni Mayor Casubago, maugma sa 3 consecutive days, warang nin na nag-positive. So gustong sabihon, pero day taaram kung sa mga pinag-trace duman sa ultimong nagsarong positive, kung naubos na itong na-test man. Yan naman ang... Abangan tabod akong pira ito. Sana puro na ito, sana nakasabay na ngunyan ini sa 87 puro negative. Yes, sana, hopefully. Sana nakasabay na ito so na contact trace na ito. Ano? Oo, kasi kung babasaran tanda to, Sir Pio, kang DOH, sa Albay, ang pinag-test is 24, saro kayo na nagpositibo sa Ligaw. Legazpi City, 44 man ang pinag-test, anas negatibo. Yan, sana sa 44 iyan, nakasabay na duman so contact trace, close contact kan ultimong nagpositive ka nakaaging tulong aldaw. Nakahangos na lamang kita. Nakahangos na lamang kita. Takon kun so nag close contact kaso 3 days ago na ultimong positive sa Ligaspi, puro ito negative, aba, magayon-gayon ng istoryaan. Ano kumbaga early Christmas gift na. Iyo na. O sige. So yan, apera sa sarusan na nga na record na kaso ng COVID-19 sa syudad kan Ligaw, wala kita nin bagong COVID fatality, inigwa manin 22 na mga bagong recoveries sa nasambitan ng helang. Roger, sige, salamat sa amang Diyos. Salamat, salamat, Yes. sige. So ang total na kaso ta, reason-wide po bakang bulan kan Marso, 3,227, ang aktibong kaso ta nagbaba sa 443. Yan, sige. Dami sa yung mga impormasyon with boy sa mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans and Boy, sa istorya. 1% na sana. Let's maintain it, tabi. 1% na sana ang infection rate. Bilog na Bicol. Bilog na Bicol. 87 pinag-trace, pinag-swab sample, pinag-test. Saro sana ang nag-positive. Tagaligaw. Get well soon, tabi. Sana, itong sa Ligaspi, sana nakasabay na dyan sa 87 pinag-trace. So close contact kan sa ultimong nag-positive 3 days ago. Sana nakasabay na dyan na puro na ito negative. Kung puro na ito negative, dyan na posibleng magtapos ang infection rate kan Ligaspi. Tabi, sana po, sana. Sige, salamat sa mahal na Diyos. Let's continue, tabi. Na magsunod sa mga protocol. Wala muna ng mga Christmas party. May direktibo baga si Mayor Noel, dahil mga Christmas party. Yan. Sabi ni Compadre Noel Manalo, very good news iyan pa de. Pwede na palan. Iyo na pa de, madali na. Sustiniranta na ini. Tulong aldaw ng zero ang Ligaspi. Ang pinagsususog na sana kung itong suna contact trace na close contact kan ultimong nagpositive sa nagabos ito negative. Sa nagabos ito nakasabay digdi sa 87 puro negative. Takon gabos na ito negative, diyan na tabi. Early Christmas gift na sa tuya, Compadre Noel. Agdahan na ako mga noarin. Basa kan mga text bago kita magpaaram. Yan pa. Nako, pasensya na po talaga. Talagang. Papanon ta daw ini tabi. Sabi ni 140, 500 per kilo ang lada digdi sa Bagsakan, Maroroy, Papapi. Yan. Duman sa Tercer Distrito, si Congressman Didi Cabredo, padagos. So, pagpatanom niya, tayo sa iyang advokasya. Sa nagtatanom, daing magugutom. Tama yan. Takasubago kan pinagdidiskutir niya to. So, istorya manungod dyan sa bako ng paliog, labaw tao na presyonin mga barakalon. Nag-text si Congressman digdig ngaya sa muya, Papapi, diretso ang taranuman, sige tabi. Kaya lang, so hahalat-halaton ta. Data mo na apudan sa National Irrigation Administration. Tapet sa 12 kan Disyembre, so pangako daakan niya na Suraber Dam, dyan sa 3rd District, nagagamiton kan mga paraoma, iista kaning tubig, ipapabulo sa mga paraoma, mga paratanom, pet sa 12 na kan Disyembre. Maabot. Kung dayan umabot, mismo nang si Congressman Didi ang manginginutan, makibaka! Yan. Masrali na mismo siyang manginginutan tapigigibong ngayon nito kong otikon. Sa satuyang mga constituentes kan rubber dam na yan. Hahalat-halaton ta, we will cross the bridge when we are there. Tabi? Yan. Sa Kataapo Dam. Ang niya siguro mga petsa 14. Kung daing umabot kung anong nangyari tabi. Sige, Bunjing, mahanap buhay ka pa, mababay na kita. Okay, sige. Matext mo na kita ning diit man, Si Kasag, maray na agad tabi, Kasag. Maray na agad, agmamati man si Kasag.
sabi digdiman, sabi ni 6295, digdi sa Albay Public Market, mas triple ang presyo kan barakalon. Ang tinapa, 400 pesos ang kilo. Ang talong, 180. Ang repolyo, 180. Ang marigoso, puro 180. Iyo man sa marigoso. Uyugon mo an. Pagkatapos, ang ugmos kamote, 15 ang sadit na bugkos. Ang kangkong, 15 sagkod, 20 ang sadit na bugkos. Siling haba, supang sigang ini, 10 pesos ang saro. Ay nako, grabe na, sobrang kawawaan mga taong pobre. Yo, ta sa intang nga na ito kukuuton, sa intang bulsa hahanapon, so, pambakal. Tayo ning mga negosyante, dahil problema. Ibagsak manan sa mga negosyante ning halangkaw na presyo, walang problema kasi ipapatong sa indaman na presyo, hali man ang pampatong na ito. So, patong na ito, babawi nila sa konsumidor. Ang problema ta kitang mga konsumidor, pagkuot ta sa bulsa ta, saan kita mabawi ka itong halangkaw na presyo? Wala. The story ends there. Victim na nga ni kita, kan kalamidad, biktima na kan pandemya, biktima pa kan sirkumstansya. Kaya tama man ito pinagasabi ni Councilor Diego Obido, City Councilor. Dapat price ceiling, bakong suggested retail price. Kapag suggested retail price, dahil ngipon. Okay. Sige, ito pa. Sandali. Si Kasag, oy. Iyan nalada na linoto sa lana, anapod mi kayan, corn beef. Masiramon iyan isalak sa kinalas. Iyo tabi, masiramoy na isalakyan sa kinalas. Ano? Okay. O, padi, sige, tama. So, number, nakopya ko tabi. Yung masa ito sa teksta. Yung masa ito sa teksta. Ay, nako. Maray na aga tabi. Mahalod talaga mga gulayon daw sa Albay Public Market. Siguro sa gabos man na mga lugares. Ano? Yung nga, yan ita masabutan. Sa inmi na poon ang pag-trigger kan pagpalangkaw kang presyo. Binagyo kita. Sisay nagagamit kan, kainut-inuting nagagamit ka na, binagyo pa ano ngaya? Is it the farmer? Or itong nagbabakal duman sa farmer na matransportar kan mga gulayon, na mapasa sa ikaduwang tao, ikatulong tao, ikaapat na tao. O, paano yan tabi? Sige. Happy birthday kay News Manager Mardela tabi. Happy birthday tabi. News Manager Mardela. Yan. Sige. Bueno, diyan na hapon tabi. So, DCGB naman, mapasiring dyan sa Santo Domingo para mag-distribute po ka mga itinabang nindo, pinag-channel man sa DCGB, kami po ang conduit sana, pinagtiwala man nindo sa DCGB para sa mga naging biktima man kan bagyo, dyan sa Santo Domingo, sa resettlement site gayon. Ma-deliver dyan, nagkaperang familyas iyan tabi. And salamat sa padagos na nagtitiwala sa pangapudan. Buenelong todo ni VP Henry ni, mga 2 weeks, patatabon dyan, Tigbelong todo ni VP Henry, duman sa programa from 5 a.m. to 9 a.m. Naka-raise nin mga 100,000 pesos. Yan, plus goods. Salamat din maray sa tiwala, tabi. Salamat din maray. Talagang magayon si resulta kan pangapudan ni VP Henry. Ngunyam, nagore-restorya man kami nara ibipiglen, bada nara chi, pabaloon taman sa katanduanes, kundi ang pinag-consider mi is primero yung donor's fatigue. Sisay pa man ang hahagadan tanin tabang. Naka-raise ng 100,000, sisay pa tabi ang matabang. Ikadua, ang oras taman digdi sa pangapudan, medyo halipot, So, inda ko sa natabi, pwedeng uminabot na sa pigapod na donor's fatigue. Sisay pa ang hahagadan tantabang, halimbawa. Sa totoo lang, sukatanduanes mas nagulpi. Kung ining nahiling tadigding danyos, daipan 1/4 sa danyos duman. Bilog na probinsya po apektado. Ding mga harong, sa 10 mga harong, siyam kaan distrosado, totally, partially. Din tubig, ang kuryente duman, daipa, ang pagkaon, barakalon, mahal, problema talaga gabos. Pagbuhay, abaka, dapa, gabos. Yan, papaano? So,
Inda ko sa natabi ka mo, mga parantabay, kun kaya ta, kun muya panindo, tabi, yun na stretch out ng maray so sa tuya mga dono, sa impa kita mahanap. Inda, kung tugot tabi ka mo, then we go. Kung kaya pa niya to tabi. Pero kung dai, we have to understand the fact na umidabot na gayod so donor's fatigue. Ano? And kung magtugot ka mo, you try to text sa kuya man tabi, sa mga numbers ko, kung kaya tang puunan or what, medyo duroda kula dapat andarahon taman duman. Inda kung makaraise nga ni kitang mga 20 mil o 10 mil sa programa ta kung kaya taman. 100,000 is 100,000. Mapagalon iyan tabi. Dakol na ang nagtarabang-tabang kaan. So, sain kita naman makuha? Saang bulsa natin yan huhugutin naman mga na para rin makitang biktima na tabi. Ano? So, well, just habi na nga ni, crowdsourcing. Ano ba? Go tayo? Kaya pa ba ta? Baku basta-basta dapat andarahon taduman. No. Yan. Harayo ito, malo na ding ferry boat, maarkilanin mga auto or what, truck, kung may masubli or what, crude o gasolina, konsumo. Nako, sige tabi. And sa short time tama na programa, tingog, buda Bicol Target, buda sa iba pa mga programa, inda ko sa natabi. Ano? So that's the idea. Idea po tabi, ano? Idea. Nakipag-coordinar man kita duman sa opisina kan gobernador sarong barangay nga medyo sadit-sadit na, so medyo isolated na day pa naabot. Kung yan tugot tabi ka mo, ha? Sige, yan po. Sa pangarap po kang bilog na tropa, salamat kan sa ido paginanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay. Mga kaibigan, kayo po ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa puso at baga at nakakaranas ng sobrang panghihina, pagkapagod, panilikip ng dibdib, hindi makatulog ng maayos at walang ganang kumain, at higit sa lahat, pabalik-balik na ubot sipon? Ako si Jane Brioso, taga Bungabong, Tabaco City. 5 years na akong nagmamatikan sa kuyang sakit sa puso, nagkukulabs ako, di ako nangangaturog, saka may sakit naman ako, dati nag-iigi ako ng dugo, ngunyan, nakakainin ako ng maayos, maray ng pagsakit ng pagmatis. Ako lang pasalamat ko lang dahil sa ila, narahay ako. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuro